haciendo mi desayuno, miren. Huevos a la mexicana, le puse el tomate, cebolla y chile serrano. Estoy aquí cocinando para hacerme mi desayuno. Miren qué rico este huevito a la mexicana. Ya me dio hambre. Ahorita ya son las 11, ya es un poquito tarde. Miren qué rico el huevito. Me agarré este gran sartenzote aquí para cocinar. Obri, ¿tienes hambre ya? Ahorita te voy a también a dar de comer. Esta niña se acaba de despertar. Y ya con hambre también, dice. Las coronitas de Navidad bien bonitas. ¿Qué pasa? En el dólar, aquí donde yo vivo, ya tienen las cositas de Navidad. Mira los pinitos, qué bonitos. Las botas. Y los gorritos, mira qué bonito. Obri. Póntela pues, ¿para qué trajiste tu bolsa también tú? Ah, acá están las esferas, quiero ver de este lado. Las esferas. Ah, mira qué bonitas las esferas. Ah, mira estos carritos, qué bonitos están. Mira, Obri. Estos están bonitos. Tienen una velita adentro. Mira ese monito, qué bonito. A Auri le encantan las cositas de Santa. Estos me gustaron a mí. Qué bonito, mira. Los tienen en 3 colores. Wow, ese está beautiful, Auri, mira. No sabes si hay agujas por aquí. Las cositas que ponen aquí de remate. Todas estas bolsas de Ariel ya las están rematando bien baratas. Están. Mira los champús, los tintes de pelo. Mira los tintes de pelo ahí arriba. Los jabones, todos lo tienen ya de remate. En la tienda del dólar venimos aquí un rato a ver qué encontrábamos. Ay, sí, ya todo. Muchas cositas tienen. Bueno, vamos a seguir viendo por aquí. Gente, vamos a seguir viendo por aquí a ver qué más encontramos. Estas son las hamburguesas que voy a preparar. Miren, son de pavo. Me olvidé aquí. Ya tengo la lata lista. Miren, aquí las voy a poner. Las voy a poner en el horno. Ay, qué cosa. Se pegó esta cosa. Mi tijerita. Allá de ese lado tengo el pollo ya cocinándose, pechuga de pollo para hacer los famosos nachos. Nachos son los que vamos a para la cena. Ahorita son las 3 de la tarde. Mi esposa no sé qué hora sale hoy, la verdad. Miren las hamburguesitas. ¿Qué pasó? ¿Ya quieres comer? Esta ya tiene hambre. Preparando la carne. Yo las compro congeladas. Las que ya vienen hechas. Miren, les voy a enseñar las carnes. Pedazo de papel se me pegó. Miren, así vienen. Esta está congelada. Así las voy a poner al horno. Miren. Haciendo hamburguesas en el horno. Ahorita les voy a enseñar cuando esté preparando el nacho. Lo voy a preparar en un sartén que tengo. De estos, miren. De estos sartén. Así quedaron las hamburguesas. Están todas congeladas. Pero yo así me gusta ponerlas. Miren. Son 6 las que voy a hacer. Y el sartén de nacho que ahorita cuando lo esté preparando se los enseño. Ya terminé de hacerlo, de preparar los nachitos, miren. Le estoy echando el último quesito que me sobró. Lo voy a poner al, ¿cómo se llama? Al horno.
tenía bastantes de estos, miren, que me han regalado de estos y de estos. Así que le puse de los dos tostitos. Ya tiene el queso, lo hice con frijoles negros que tenía ahí, miren. Qué rico, con pollo. Le puse el queso, son queso asadero. A ver, déjenme ver qué queso trae. Queso asadero, Monterrey, cheddar cheese, queso para quesadilla. Bien rico este quesito. Miren, ahorita ya lo voy a poner al horno. Las hamburguesas también. La carne de hamburguesas ya salió. Tan, taran, tarararan, tan, tan, tararararan. Los panes los voy a poner aquí para que se... Miren ahí en el comal. En el comal, según yo, en el... Y ahorita los saco de abolada. ¡Ah! Ya se me anda cayendo este. Estos son bien pequeñitos. Miren. Así volteaditos. Voy a poner otros dos. Ay, este mira qué bonito este panzote. No, ese ya no va a caber. Oh, hacia acá arriba, mira. Ando lenta, lenta, lenta. Cocinando las hamburguesas para mis hijos aquí. No, falta otra. Acá, allá, miren, más allá tengo el nacho. Ahí no puedo, déjenme sacar bien el pan. Ahí tengo todos los panes, miren, ahí los voy a poner que se tuesten un ratito en el horno. Tengo estos tomates, miren, que me regalaron. Los voy a poner aquí en la bolsita porque son varios toppers de estos que tengo. Ya no caben estos toppercitos en el refri. Hacen mucho espacio, miren. Ocupan mucho espacio, miren cuántos. Allá tengo otros 3 toppercitos de estos llenos de puro tomates cherry, miren. Y también tengo estos ya llenecitos. Los vamos a poner acá en una bolsita. Ahorita voy a ir al dentista. Por fin encontré dentista para mis niños porque ya tenían más de 6 meses que no iban al dentista. Pero encontré uno por aquí cerca. Estuve buscando donde ellos siempre van. Está cerrado. Van a abrir hasta para el otro año. Y pues bueno, me puse a buscar. Llamaba y llamaba. Donde llamaba no agarraban el seguro. Otros me quedaban muy lejos. Hasta que encontré. Y ahorita nos vamos a ir para el dentista. Los voy a llevar a ver cómo nos va. Si no me salen con las caries. Y después hay que llevarlos a hacer los rellenos. Voy a vaciarlo para no estar ahí batallándole. Puro apio. Apio, celery. Miren cuánto. Tomate y apio. Otra lo voy a poner al refrigerador. Están sus gritos de chivo ahí. Ya está agarrando el hombre la fogata. Obri, gritando como los chivos. Silencio. Mira Obri la fogata. A ver, como marrano. Como cerdo. ¿Cómo hacen los cerdos? Los gatos. Los perros. Los burros. Ah, ya sí no se nos burro, Ori. Mira, ya agarró mucha lumbre la fogata ya. Mira, ahora sí ya se está quemando todo. Que esos palos estaban bien gruesos. Haciendo la fogata. Sí, Obri. Mira cuánta lumbre. Ahí todavía hay más papel para echarle.